Dak takut main di sini? Dak. Ada petasan. Dak. Tadi main petasan juga, Dek? Dak. Tidak. Tapi dak takut, eh? Takut. Takut.